Well, guys, I want to tell you what's happening here. There's a community, mad woman. She disturbed the community in every way. Not even police can anger she. Every day she like to get something around here. Hey, it nah stop, right? It nah stop. The Satan dead of me. Because I am Satan. I am God. Suck your mother. You like that? You love fire. Yes, and the fire kill the blood. Any fire. Every week we disturb the church. She will stop it. Officer. Bust off the chain. Put one in her foot and she a put the last. You can't see me as my officer face. General. General, come here. Yeah, it a affect you, it a turn the whole community, it a disturb the whole community. It a disturb the whole community. Officer, yo, it a disturb the whole community, brother. It a make all the people head hurt dem. Yeah, mi nuh know where she a put the fire there. Police come and tell them. Dem cannot tell them to read the yard. Dem can't get to kill them. Watch and see. Mi a go mek unu go pon the next job. And yuh a go bloodclaat run inna blood round yah. Some ancestors want inna blood. And my army. Jamaica a normal place.